тілдікте жоқ тілігім. Жүрегіме сағыныш көп неді. Үнсіз кетсе, кінәлі сен емессің. Барлық бәле поштадан деп білемін. Сені ойласам, мұңлымын, беймазамын. Күндіз-түні хат жазамын, жыр жазамын. Болу үшін қасында бір ақсаған, сегіз тәулік шегемін, жол азабын. Сен деп жүдеп, сен деп мен ел жүредім. Сен болмасам, менің де жоқ жүрегім. Өзіңді күт, мен сені күте алмадым. Жаратқаның жар болғай, деп жүремін. Thank you.